akan terjadi pertama kali, itulah di Mekah, hideh phon geugulong donya. Pakon hideh phon geugulong donya, ya Tuhan? Karena hideh phon geupeugöt, rupanya rak geupeugöt, rak nan geugulong ilèe, geugulong donya. Jadi, hideh lé kiamat di Mekah. Keunoe, itulah trok. Meunyoe na ngon di Mekah, jiteumeung telepon, jitelepon, "Kiban, kamoe ka kiamat. Yo, kamoe di meunasah teungoh ka siap-siap, yo, keunoe plueng keudéh u luwa angén." Teuntang keudéh luwa angén, han kiamat, ya. Watèe kiamat, geucok Ka'bah Tuhan geupinah. Pakon geupinah? Rumoh ulé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Tibalah saatnya geuyueb sangkar ka, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," donya geuyok-yok lé malaikat, geupeurintah lé Allah. Dubna teuga geuyok-yok watèe nyan, ukoran ureueng inong lakèe meu'ah 6 buleuen mumè, ku 4 buleuen mumè teusut u luwa, geupeugah lam kitab. Teusut aneuk miet teungku hana geuthèe. Ureueng inong teungoh geubiet aneuk, geubôk rot aneuk bak jaroe, hana roh meujeuwok teungku, han roh pingai geuh. Pakon nyan dub teuga geuyok-yok donya. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Donya nyoe ipeuteubiet asoe nyang na dalam pruet jih. Beusoe-beusoe iteubiet, batèe kayèe iteubiet, jimuntah mandum teungku, manusia plah ploh teungku. Saban lagèe tanyoe mabök, hai mi meukalui meuhayôn na meudaék moto keunan. Supir ihayôn keunoe, ihayôn keudéh, jak u Banda Aceh, hu itaju, huap lé irém, huap lé likot, hu nyang meuapi-api. Maka peue nyang na iteubiet. Duek iteubiet, nyan salah-salah ék-ék rab abah iteubiet. Donya watèe geuyok-yok lé malaikat iteubiet, "Wa akhrajatil ardu asqalaha. Wa qalal insanu ma laha." Nyan keuh manusia barô teumanyong, "Peue lé, peue lé, peue keujadian nyoe?" Nyan bak watèe nyan, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Gunong saban lagèe gapeuh iba lé angén. Lam gampông tanyoe hana gunong, tapi watèe kiamat peunoh gunong, ipo ban saboh nyan iwét-wét gunong. Meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong bak gunong, dari pane? Soe gunong? Aceh Selatan, bak. Macam saya ho di bawah. Gunong ijak lam gampông, masya Allah. Geuhayak donya lé malaikat. Nyan keuh anco donya nyoe rupanya lagèe teublender, anco, lagèe bubur donya nyoe. Watèe ka sép anco mandum rupanya ka abéh, Allah neupeugöt keulayi donya nyoe deungon versi nyang baru. Geupeugöt di donya pirak, ai Tuhan. Nyan geupeugöt lagèe pirak putéh donya nyoe mandum. Nyan bak watèe nyan hana lé gunong, watèe nyan hana lé laôt, hana lé krueng, hana lé lueng, geutaré that-that lagèe teupeukeramik donya. Andai kata na manusia teungku, na bola, saboh tacok bola, tageulawa, geupeugah lam kitab, hi, tageulawa teungku, meuploh ribèe thôn bola nyan jigulé sabe-sabe teungku hana idong-dong. Nyan ban taré donya. Teududoe geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak thot, na geupeuduek bak thot. Nyan keuh barô neubangkitkan manusia mandum. Allah neuseudiakan titi siratal Mustafa, mustaqim. Ubena manusia makhluk Tuhan lam donya nyoe wajéb lewat rak nan. Hana sidroe makhluk Tuhan nyang luput daripada titi siratal, mandum rak nan lewat. Ubena manusia geuparoh lé malaikat, lewat, lewat bak titi siratal mustaqim. Rupanya bak titi siratal mustaqim nyan teungku kon hanya manusia nyang lewat. Na teumpat-teumpat lam donya nyoe rak nan cit jak rupanya teungku. Nyan teungku, peue teungku nyang lewat rak nan, trok bak binatang na lewat rak nan. Peue nyang lewat rak nan, unta, leumô, kaméng. Ma peue jeuet? Itulah alat kenderaan nyang geuyue sie keureubeuen. Ha, tujoh boh, saboh leumo tujoh jeuet. Sab ék laju tujoh, walaupun na peundapat jeuet, peundapat mazhab nyang laén, saboh kaméng jeuet tujoh droe ureueng, saboh leumo. Ya kan? Na macam-macam. Dalam mazhab nyoe saboh leumo tujoh droe ureueng, tujoh teubatas. Tujoh. Saban lagèe tanyoe bloe moto, uroe nyoe teungku Honda, dua jeuet ék. Nyan meunyoe dua jeuet ék, nyan jak bak jalan itam teungku, dua lé ék. Mai tanyoe pat i meunasah teungoh na taék lhèe-lhèe peuet, i meunasah teungoh lam gampông meulapan siji taék saboh honda, tateuhèk lom gob tadu. Tapi watèe na teujadi bak jalan na Kapolsek idong deungon sweeping nyan meunyoe neuék lhèe meuramah, prit yue prit. Selamat siang, Pak. Siang. Peue jeuet lhèe-lhèe neuék saboh honda, han jeuet ék lhèe ya. Ya, ngon awak neuék lhèe nyang keu ngon awak nyan bermasalah, rupanya terbatas, teutabloe honda dua, kecuali na aneuk miet saboh, hana that ipeureumeun lé Kapolsek. Tapi meunyoe taék saboh honda lhèe-lhèe droe, moto ka taék ramé-ramé ka peunoh di dalam, moto sedan limong di dalam, 15 ka duek di dalam. Meuramah teuh cit. Nah, rupanya di akhirat geupeugah cit lagèe nyan, saboh honda, saboh leumo tujoh, tujoh bara ék saboh leumo. Nah, maka han jeuet ék dagok nyoe deh. Bèk teusoe, oh, ilôn sidroe, tujoh lé ureueng po leumo, kamoe ka tujoh, kan lapan han jeuet, ngiting ikeu. Na ureueng lewat ngon leumo, laju na nyang ngon unta lewat, na nyang ngon kaméng, ui, lagèe donya nyoe ya. Cru, Fortuner, Pajero Sport, ui, Kijang Innova, Reborn, ui, Avanza, ui, Honda Jazz. Tu Honda ubé raya, tapi 150, itu rupanya 50 nyan. Rupanya Honda, Honda nyang meusén-meusén pintoe pakai. Ka lihat teubuplah ureueng nyang hana pakai lé, pakai Honda. Rupanya di akhirat lagèe nyan jih guna ureueng, oh, meunurot kaméng. Oh, ngon kaméng saboh. Na nyang ureueng ngon tapak ju lewat keunan ku. Ya, macam-macam jih ureueng lewat bak titi siratal sineuk teuk na teumpat nyang lewat nyan. Peue nyang teumpat nyan? Ya, teumasok Ka'bah tu. Geukheun lé malaikat bak Ka'bah. Peureulèe na jula ka? Meunoe ureueng deungoe peue urusan. Geukheun bak Ka'bah, Ka'bah lewat. Ka'bah lewat, idong keudroe Ka'bah. Ka'bah lewat. Hana jak-jak Ka'bah. Beudôh malaikat geupakat ramé-ramé meugeutulak, tulak. Muploh juta malaikat geutulak. Idong Ka'bah, meugok-gok, han. Kheun malaikat, "Kapa ilôn?" Cicok ranté, cok ranté, raya-raya ranté. Ban peuet boh sagoe geuranté. Hukôm raya nyan saboh-saboh ranté nyan meunyoe tamumat muploh juta lé ureueng nyan. Geuhu lé malaikat, muploh juta malaikat. Hana bak that idong Ka'bah. Ka hék neuhu-hu hana ijak cit, geukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Hai Ka'bah, kamoe yue ka lheueh kamoe tulak, pih ka lheueh kamoe hu, kamoe ranté pih ka lheueh. Peue jeuet hana meugrak ka?" Ijaweueb lé Ka'bah, nyan, ni Ka'bah, Ka'bah jipeugah bak. Ikheun lé Ka'bah bak malaikat, "Wahai malaikat, uroe nyoe jangankan sihah, jangankan sijingkai, meusinci han lôn geuthée. Meunyoe gohlom ureueng nyang maté bak dua boh teumpat, nyang maté bak dua haramain, peue dua haramain, dua boh tanoh hareuem. Ureueng nyang maté bak dua boh tanoh hareuem, beujak sajan lôn, barô lôn jak." Teuh dua boh tanoh hareuem. Nyang peurtama tanoh hareuem Meukah, nyang keudua tanoh hareuem Madinah. Ureueng nyang maté di Meukah ngon di Madinah, beujak sajan lôn kheun Ka'bah, barô lôn jak. Oh, meunyoe meunan preh lé, lapor bak Allah. Ya Allah! Ada apa, malaikat? Ka'bah meunoe, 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 ipeugah, "Ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Uroe nyoe bi hak jih, peue nyang lakée." Nyan, nyoe bahasa nyoe hak preman nyan. Rupanya ureueng nyang maté di Meukah teungku ngon maté di Madinah geupeubangkét mandum lé Allah. Mumat bak sagoe Ka'bah, mumat muploh juta alat ureueng nyan. Mumat bak ranté-ranté nyan, beurangkatlah beusama Ka'bah. Ureueng nyang jak ngon Ka'bah mandum seulamat bak titi siratal, ureueng nyang seulamat bak titi siratal mustaqim, seulamat meunuju masuk dalam syurganya Allah. Nyang keujeuet ureueng nyang maté di Meukah ngon Madinah teungku, tiket tamong syeuruga. Kok payah maté deh teungku, beutausaha cit maté. Ilôn watée lôn jak uroe jih 2014, lôn meudoa bak gob. Soe-soe nyang peusijuek lôn, lôn meudoa keu lôn lé ôk, lôn peugah, "Peue teungku, beumeuninggai lôn di Meukah. Beumeuninggai lôn di Arab." Ureueng kon nyang geukheun bèk lé tugahan, mulod nyoe geujak bak kamoe sigoe teuk. Jangan peunteng keu mulod nyang maté kèe. Kok hék peue meudoa. Rupanya meuninggai teuk pak geuchik, lheueh mantan geuchik, ureueng Kuta Binjai. Mang gampông hana lôn teupeue lé. Ya, i gobnyan cukup lagak meuninggai. Watée nyan haji, sapa lagée haji kali nyoe sang bèk salah lôn tuan. Haji Akbar nyoe. Uroe Jumat wukuf di Arafah. Ya kan? Ha. Rupanya gobnyan haji Akbar watée nyan teumasok, pat na Abu watée nyan, Abu Matang Peureulak. Ya, ilôn meusigoe ngon Abu nyan. Watée nyan, ha, ngon Abu, Abu Paya Pasi, Walid Kamal, Abu. Watèe lôn pasoe péng, lôn kheun awai. Nyoe rot Aceh Timu kujak haji kali nyoe. Meunyoe na umu kadang meusapat ngon Abu Matang Peureulak lôn kheun. Meusapat ngon Abu Paya Peusi, ngon Walid Kamal Lubu, lôn peugah bak mi aneuk miet. Hana geuturi tanyoe, lôn kuturi ureueng nyan lôn peugah. Lôn turi trok keudeh u Meukah, trok u Arab, pasagoe Ka'bah, tameuhintu bak jakrong keuh. Mak, mungken jak trom tanyoe pasagoe Ka'bah lôn kheun. Bak lôn kheun lhèe droe ureueng nyan, Abu Paya Pasi, Abu di Matang Peureulak, Walid Kamal Lubu. Rupanya bak lhèe ureueng nyan meusapat lôn idéh. Alhamdulillah, nyan laba lôn idéh. Ha, sampéng Abu, watèe ceuramah-ceuramah Abu di Matang Peureulak, na lôn watèe nyan teumayong-teumayong, lôn klik lôn bak Abu watèe nyan. Ha, watèe jak-jak teuwoe moto di Masjidil Haram nyan, tiga ngon Abu. Ha, watèe nyan. Bukan lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Rupanya hai mi meutuah ureueng nyang maté idéh nyan tiket tamong syeuruga. Nyang maté di Meukah, maté di, ha, bèk kheun-kheun keu ureueng Arab engkau-engkau. Nyang keujeuet droe-droe nyang ka tuha, nyang useuha neujak u Tanoh Suci. Neumita péng, padahai lagèe baroesa corona nyan cukôp mantap. Nyan idéh beukeunong corona beukeumah dah mandum. Idéh tu kena corona kuat maté idong nyan bijak lagèe nyan, ku igop 30 kèe 50 bayi, tapi beumaté. Bèk woe lé. Inoe gampông maté nyoe lagèe meunasah teungoh watèe meuninggai, ya Allah, aku bak sagoe irigasi teumiyueb. Kaya aku peungah irigasi, na cah-cah jrat. Nyan leubeh gura teungku itanom di rumoh droe, di likot mo deh, meusa meudoa dah. Aneuk teuh malam teuh sakét, ya, likot jinguk jrat ma nyan. Itu nyoe teuh jinguk jih teungoh icok. Aku pun. Sikat leumo nyan bak jrat geutanyoe, ikirih-kirih, dipak batèe-batèe, ti beudôh uteuen. Nyang na cit ya gok-gok. Itanom lam lampôh droe, ti neupubloe lampôh, ti ingat keu jrat ma, hai bike ipubloe meusigoe, jrat ma ipubloe. Nyan jeuet meukeubut pih maté teuh. Nyang na ya gok lé, sitanom binéh jalan nyoe, ya gok ipeugah si pulan deungon ya teuburong lewat, ya teuburong. Sebab maté teuh cit ka galak keu burong jih. Ka hana jeuet sapeue, jeuet keu burong lé. Meuganggu gob, ma maté jarak ni kok mantap that. Ya, jadi neuusaha laju neumita péng laju neujak ju, di Hanam teuma jak haji neujak umrah-umrah ju. Ulôn droe-droe nyang ka tuha-tuha. Ha, ku teungku hai, hana payah trok keudeh, hana payah teuduek kursi roda, ideh dum kursi roda. Ideh tatamong lam meuseujid na kursi, taduek ha, taseumayang tadong na kursi ngon taduek. Oh, peureulèe kursi roda, peureulèe keuneuk jak sa'i di, na ureueng itu upah, tapeupah, tapeubloe ju peue-peue nyang na inoe, trok keudeh tapeupah, taduek-duek, baplueng-baplueng lewat nyang rot, nyang taék moto lam meuseujid. Bèrèh, kan? Pulang nyan ka tuha-tuha, mata u teungoh itawaf lagèe ié raya, keunan taeu ban na keuseumpatan teuculok droe, keunan hana payah jak lé, itulak lewat nyan likot meujak keudroe. Itulak aju, meutakheun ho, ho, hana ho, ho, jak aju, jak, jak, kadang nyoe. Oh, hai dah beutôi meulipat, buk reubah, ibloe ibak, maté, tapi dia kerja ni, memang.